Ano mo na kakaon na kag ice cream da pasuko-suko pag yun ka. Amil, unsa po ni mo giit diha Amil? Ice cream? Lami ana Amil uy. Naanam nis im-im. Ubi ice cream lagi na yang giit. Asa man siya po nagupay? Lami po dyan kay sudan si im-im. Hotdog pa yun. With cheese. Ano na, day? Wala lami ice cream, day? Ha? Tuba man yung munaw. Ikaw, Amil. Munaw po nagkabulingit. Im-im? Kadang na, day. Di human kaon na aning kanon niya. Magbay na si daddy unya glain ice cream na parehas kikaon ni Amil, ha? Amil? Kana na. Kay nalanay na imong ice cream diha, oh. Huy! Amil! Im-im, sige na eating na.